Praise the Lord. Thank you, Jesus. ATUA. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. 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 Glory, glory, glory. Praise the Lord. Yes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Yeshua is the Lord. Jesus. Is the Lord. Jesus. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God, hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Glory, glory, glory.
Jesus. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Yeah, glory to Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise God. I'll take that metato. Amatatato. Sitatawa. Nevaing. Yaso. Amen. For 11 being to oil to tour. When I'm listening to see if I my toe, if I take some man, when if I ever know, if I feel my toe, and if you are even ainga pariso na turi e mo pena sa failangi fa pena ona tala lo le fa pena ona mo li mauina lo fa maoni lo maturi e fa tai lo matu ta ma mo vanoa le a mau lo matu tua o lo fina ngalo le mo matu e fa pena ona tala ilinga fa pena ona fa manuia ina i se lo so ia ina i se anga lo matu tua o le inga lo se o lo matu tua Era você me olha a fapinão tsa no ni a fia filo macho cho pa matsala mai o macho cho pa ngala mai o macho cho ma fure e pa matsala o macho ma fo fo ne e fa la tele ina o macho mala mala I lo fia pa ia lo fa pena ona o I fa potso macho cho ina e macho fa ia lo fina ngalo fa malia mai macho ai ngalo fa pena ona Whapena na mafuta mai rungo ko ta whailangi o mātua tua. Whamanuia ro aonga o mātua I o na o Yesu. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, whatalofa tuita so ainga I leiva ainga. Praise the Lord. O le aso. Ua te anere tulai se fulu. Sulu lima ni te anere tulai se fulu. I Hawaii nei, praise the Lord, tai e tua, ona fo imo for 7 noa, pa pe nao le tato ma taputai I nei a fiafi, amen, praise the Lord, pa tai le tua, o mai a tu te manga luenga le nei aso, pa tai la vele tua na pipunga ma na tai nei tato, amen, hallelujah, o le di inga la fo I le tua, amen. Thank you, Jesus. Yeah. So it's on, praise the Lord. O so it's two sets of soul in Maria, Malanga le sua, amen. Kapsaina ba le sua, amen. Nei ai nga sa papina ona 6 ai nga sa pina ona Nei leo so anga papisi mai ona le leanga le sa, amen. Tele dai ngo macho nei fo le tsunu sa papina ona FAALIA ngaina ona o tīmuna. Amen. Lulunga vai. Amen. Ia e whakwitai lava le tele tua. Amen. Lo whapena ko ala manga. Praise God. O lulunga vai. Praise the Lord. Kere ki munga. Amen. E whakwitai lava le tua. Lo whamaoni mai. Lo ngā lofa. Mo lo ngā ngalilei. Ia tātou. Praise the Lord. Whatalofa tuai le sunga. O le tai le nei ala ata. Pastor Mikaele Pureta mai ainga whatalofa atu whamania le atua whapefo I au auna le atua su mai whawhiangai no le atua amen le e ka le sia ma le e ka le sia ye whatalofa te oe le sua whamani malo lo tatou alii ma lo tatou whaola praise the Lord whatalofa atu le tamata itai le Bishop Ulia Tawai praise the Lord whapefo I le pai venga via ia le tuanga nei Elijah, praise the Lord. Ia whapea fo I le whatalofa atu fo I
i le tamaya piu, whapeweka le tue ahana, mo le kalesia, o le ropa tumunoa o la fou, praise the Lord, i tele. Le ngata i le whasaro whatupoi, praise the Lord, i le tamata le anganga ia Astra Savita, ma le whare tue a Tina, ma le aina i le baiola i le Hawaii, amene, praise the Lord, whataro whatu suita ita, i usunu whawhenga, wa o tia ono, amen. Se ia o lava le Michelle Pito i titi e whataro whatu me tu la, praise the Lord, yeah. Say tunu na tato anga isao, i se fe au mo i tato, me tu la, amen. Thank you, Jesus. Pena tato tanga e ingo le autu, mine ia fiafi, le ia ingo tato screen, o le autu, mine ia fiafi, whapena ona fia tato no ina. Praise the Lord. O le alofa FAALIA o le ATUA. Amen. O le alofa FAALIA o le ATUA. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Yeah. O le tusi fi Faaita-Hope, praise the Lord. Se fai upu lea me le tusi le roma lo na mata upe lima. A o lona fai upu e valu. Amene. Tusi le roma o lona fai mata upe lima. A o lona fai upu e valu. Whaafonga mai o le a o Faaita-Wina. A ua whaahali tino ina mai le atua. Lona lava alofa ia te i tātou. Ina ua maliu ke riso. Masui o i tātou. A o tātou wanga salapea. Amen. Tue whaafonga mai se. Tue Faaita-Hope, tue whai upu lea. A ua whaahali tino ina mai e le atua. Lona lava alofa ia te i tātou. Ina ua maliu ke riso. Masui o i tātou. A o tātou wanga salapea. Amen. Praise the Lord. Ona whapena la i ona mua se au tu e whapena e fia whaasoi na i le nei a fiafi po le nei pō, po le nei vahenga le aso. Amen. Le alofa FAALIA o le atua. Amen. Wai tai tonu e le ai ma sesi le o FAALIA le alofa malenga le o le atua. O le alofa le atua, o se alofa o whapena o na whaamatalaina. Praise the Lord. Sorry. Yeah.
e sasi pe a. Ia o uma fo o lofa ki le ko lofa. Pe e lofa whaavaitangi. Amen. O le lofa tangata e alofa motu, alofa mou. E alu alofa a mou. O le lofa tātou e alu motu. E alu umalo alofa. I le sio tangata. A le lofa le atua. Le o tātou whaalongonongo ai. E se le matau tia ma le o fofongia le lofa le atua. E le muta. E le oma. E le peo tangata. Amen. O tangata i alofa. A ilo se nesa se tangata e fai. Uma foi le alofa. Praise the Lord. E le fa pena la le alofa le atua. E le fa pena le alofa le li. E le mutu. Le fa mai e fou lava temi uma le lofa le atua. E fou lava le lofa le atua e temi uma. O le lofa le atua fa mai ta amilo e le se muta anga. E le ngata. Amen. Fa mai e fa avavau. Praise the Lord. A tatou toe fa asuru tu tatou mafofau le saunga le fiu pa i le atua. Yes or no? Amen. How many times did the Israelites disobey God? And yet, he still saved. He still walked with them. Amen. He still led. Amen. He took them through trials. Fa'afia na le fa'alongo. Fa'afia na le usita ile Yeah. Whananga Israel. Le nu'u le tua. Fa'afia na le usita. E whamaya. Amen. Sa ia la vea ina I te mi uma. Sa ia ta ina. Sa ia sa vali whaatasi. Pa ila tō. Thank you, Jesus. Ato tanga ile tusi le. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Le tusi le Yeremia. Thank you, Jesus. Yeremia na ta ko tōru sku ta se me fa I tōru. Na whaangi mai le ali I te ai ana mua. O whaapea mai. O le alofa e whaavavau. O alofa atua I te oe. O le mele o whaafua loa I na hailo o alofa I te oe. Amen. Praise the Lord. E ui lawa I le whaamahau I tangata ai le whai mai le upu a le whai mai. O le alofa whaavavau. E whaavavau le alofa o le atua. Whaavavau. Forever. Ele mutsa le alofa lea. Amen. Te hofo lava hao lea te tātou. Amen. Ma se tātou le langona ina. Ma se tātou le vaaya. O le whaahali mai le alofa le atua mo oe maa. Amen. Le tātou whiana whai mai le tae au. Ma ai o tātou ainga. Ma ai e sumu mai o ave o le la. Ma ai atu le si o mana. La au. Amen. Ale alofa na le atua. Whaafia. I tako whia I ngone awala. E muka ko iskengi. Kere iskengi e kupu. Amene. E whi mai a. La vea ina oe le atua. La vea ina hao le atua. Whamea le alofa I whaavavau. O le alofa I ofofongia. O le alofa I sili esi. E le tutusa mai le alofa le tangata le alofa o le atua. A le alofa na le atua. Me whaali tino mai. Ina o maliu lona alo pele to tasi lunga sa tawa. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Sauro le fesili pe feo ona tatou lela muna ina. How can we not feel it? Amen. Whawhiana tatou le langona ina. Wala tatou le langona ina ona o tatou tangatang sala. Amen. Pepe singa ko whaika o tusila ronga O whape na o na ngā ngalo ina tatou ona le toto. Praise the Lord. Ao lo tahanga sala pia. Nunga lefe mai. Praise the Lord. Because of the tattoo langi o le sala. We are living in a sinful world.
si o manga le sala. Amen. E ke alo mai sisianga sala ai kai aku sisinya. E ke lafi mai sisianga sala ai te ai aku sisianga sala. Amen. Thank you, Jesus. Ale fe mai fa manatu. Mo oi ma o ni o le lofa faalia le tu. Anene o le lofa faalia le tu. Ele uma ele mo oi ma. Praise the Lord. Po fe la vai por ala vai tu na sala ta te kaya. Amen. Come le lofa le tu va no. Anene tu va no me oi ma. Tingale tele le sala Wan mene ye fai pea. Sa choi fa pea na. Praise the Lord. E fa mai ale tu sele o le pesa la mo mua. Amu ia le tangata. E le sa vapi fili nga we a mi le ana. E le tu fo o ye le ala we ang sala. Aya. E le no fo ia me fo we tau we. Ai na o ia le tula fo mo le di. Amene. Sula pono na le li o le finangalo nga le sua ina ia tatou tau siena tatou mulu sapi ai. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ia na ko le praise the Lord. Telo me tatou te uia. Le whapena na whaatanga ina tatou le tua e uia. Amene. A ia tatou mana tua. Amene. Praise the Lord. E le pa ufua tatou afe. Ona na benga le tua. I le tele o whaamanuianga o whaatari mai a te i tātou. Amen. Thank you, Jesus. Ko mei e tūli loa ina tātou. Ai, le lupa lea le tua. Praise God. Thank you, Jesus. E whawhua, tātou kōwhira me tātou te iai anene. E lo o iai le tua ma tātou. Wala nei e le tua mai tātou. Ona le whaamahaori o le lupa le tua mo oi maa. Hallelujah. Thank you, Jesus. For me, it really in my room now. Look for more na nagani. Praise the Lord. Yati tato. E ana salaso. Be tato te le fa le. Be tato te le sita. Amen. For me, le look for le sua. Sua banu. Olo o mower ta banoa. Olo o mower ta banoa mo oi ma. Praise the Lord. Thank you, Jesus. For me, le look for le sua. E lo fa pia e fa angaloina e tatou e tua e le fa angaloina tatou e tua o ia te ni te ke ni pise pinga ka ngalo e tatou o ngalo nga o ngalo na ave fa pita e tua e fa mea e le kai fa angaloina le kai misi tatou e le tua. Praise the Lord. O le lo fala na le tua. Amene. Lo fa pina na faalia ya tatou. E o al te mila tatou mo moe ai. Praise the Lord. Fe me ka ko kila mo na
ia tātou le lofo le atua amene whaasulu atu i o tātou whanau a whanau o tātou whanau. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Taila le atua amene se upu fo e whapena o na au mai mo tātou le mea kia ki tātou te whaasua ai. Whaasua na alofa mo na na lei. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ia o le pese soa tau le mea kia fi. Amene. Le lofa na le tsua whapena na rabea ina shio matu pito. Amene. Ke le hapi ko nga whapena marolo vaia. Amene. Ale lofa marenga leo le tsua. Ia. O le ae manuia. Amene. O le manuia. Masaunga le imu. Matofa itu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Whakataila wa tatu ainga. Whapena o na mafuta mai maha o le nea fiafi. Praise the Lord. Ia tatu manatua. Tātou tiri momoe, amene, tātou mawhawhau, I le lofa whamaoni o le atua, le lofa fofongi o le atua, mami tautia, praise the Lord. Wa lava mea whapena o na tātou whisanga I ai, amen, praise the Lord. Ia, e le tai na ngaro tātou I le atua, ona e whaamaoni o na lofa ia te ue maa. Ai whamea le tu se rumana tātou whaali tino ina mai le atua. Lona alofa, ina ua sui, o sui tūlanga, praise the Lord. Yesu ke riso lunga sa taru, mo oe maa u tanga sala, amen. Pei o le alofa sili lava lena, amen. O le alofa sili, o le sui, amene. O le fai o Yesu ke riso masui, o sui ai tātou, amene. Ai whamea alfa upu muli, le fasimere muli, a o tanga sala pea. Amen. Thank you, Jesus. Whaftaila vai le tua, praise the Lord. Whai mase me, whamanatu e te oe mahau. Amen. I le sui tū langa o Yesu ke riso mo oe mahau. A o tanga sala pere neila rolangi. Amen. Whai ma me tātou te toe. Manatu natu ai. I le lofa FAALIA o le atua. Awani o tātou manatu I le olofa le atua. Amen. I le o tātou whaanongolongo. Amen. I le motu. I le uma. I le muta le lofa le atua. Mo oe mahau. Be tātou te whaanonga taifia, praise the Lord. Lai lofa me me tū me lewa no mo ui maa. Amen. Tū me lewa no mo ui maa u ina ia. Whaile mea sao. Amen. Whaile whina ngalo le atua. Praise the Lord. Ai whapitai lawa I lo aina. Whapinao na maa futa mai le nea fiafi maa u. Whamanuia le atua. Praise the Lord. Sio tātou ainga. Whamanuia le atua. I le ala ata the global kingdom. Praise the Lord. O anisi. To o lo nga susuno me fa umainia fiafi ameni fa manuia le atua na fa pena o no fa umaina tātou se tatalo. Thank you, Jesus. Ia o tama fa pena o na uma se upu fa pena o na fa soina le nei tula pe titi pe tele tama o le vi inga lave fo ia te ue pe titi pe tele tama fa moi lo wanganga Mala matili yo macho mafau tala ina ila upu ne ya macho mala matili macho fia ai pe ma fife inu pe ila upu macho tama fa pena ona tafe mai yo manuia ya macho ilo ngaleleisho macho ai na yo o ne ya lata maso se to vine lava maso se ala hata fa pena ona ngalu mai tama tali tonu lava yo fa manuia macho tama Whamanuia tai global kingdom o mātua li e whamanuia umalo whanau ono o Yesu. Amen ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Thank you, Jesus. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia po. Good night.